Murigireria ni gobona abananchi na wegona amenye kurase wodi ya Bugesera kutoka ya Matieko ngase kaunti ya Kisii barokane kwe murungania igoro yomo community policing yo mokurase nsemeyo oyo bagote barokane gakubachanda samatuka mange korengana amenye abuni go batebire buna omo community policing ni garokane kubwatira na amona gati y'abanyanyimbo amona abagambigate aso konyaro gusangirira kibesa korwa saba ngyamaro korwa sensemeyo ya Bugesera ime ya Matieko nigo kinga kicho MC Bogadio Yufnisent ya Buga aberga kuboria ababwatani akone kibuna omo community policing oyo ngonganyara kurenseme iri muryoka nakorwa ekeroge kyoburae buno muriketo Mildred Momanyi agotomanya okorobekana kwa murembe nigo kwenekirwa n'abamenyi b'ensemo ya Matieko imeyo wadi ya Bugesera ebunge ya Kitutu chache kaunti ya Kisii asekeria buna abantu babere abo bagotebekana gukora igasiase community policing nigo babere baguchanda abamenyi nabo igo asege korekya bwangoiga nigo oyo mobo aselieta Paulo oyo manyakanete buna pasta ataka korenta eburaburu guchase omo MC bwenseme yo Vincent Abuga eikero alenge ase omusangerekano yomo asebono omo MC bwenseme yo arugo chika guchase abantu abo gutigirwa emeremo limoryoka ase okubuna lichiko rero onde se obisi umuasisa nchibu Matieko ase nanyoro yomo ase rieta Paulo okweroke niki na mpasta no yonde naro gurunga poyo pande basumbuira abantu bane sana egasi baho koratari maru bagusiri nekibesa bagusangirira nagokoba kuchimusojo polling station abana injiranga inerire mbacheti koigwa omo muro igo togendete barasa akagenda agatena sigariane goteba ngatebyo omonto yo monyene gari ye ni mujinga sana ogonkoirana nkanyora naenda imugetirige nakoboko ninchaga nyitarungusha aina maskani kweli so asenge ncheigo na authorized abantu ababere mbaba ise gotuka ando zineni public office tingwanja korigeria abantu bane bakumia daya ekina akanire ontegete korwe warning aso muskari ore musocho okweroka nganero mo deputy OCS osumbuira abantu bano gotara ne brobox bwaki uniform na abasoroire muskari onde bwensi ogotoka ando onsi abe namaru ebe nebintu byo bago chikori atoke kare ni uniform abamenyi abo babwate oboro obonene nigo baganya abantu abukurusigwa emeremo asekelia buna nigo babiri bakubachanda asegeka egetambe uno muntu omonene ntwachora twansi tukaboka mambi tukamubokera tukachukumachora igoti ga gulisikandi yaye nanda gwa masikani amanene igena taka bwo liwachi kwa kuna abantu twansi tororo lazima tumubwatere amo tumubwadesie atokorire eganga ya yonsi pya bwate asenge njoti ngwandi mugambyo yona kare kesi ya tiro somo amno mwambe mwenye tete kwa bali Paulo mtawambia kesi kwenye karama wangine hawezi kuja kutusi mheshimiwa na kumvamia njiani mwenye amechaguliwa na watu kwa zaidi ya 5,000 tutakubaliana na hiyo egento kero abantu abatwangire nande nko bakeme atore bagende kabisa mbago shindwa asensemo yae omukonyi bw'omugambi bw'enseme yo James Mbati nigo abaenekelia abamenyinga nache kuimukia egetambukero asebo igo asemya abamenyi bonsigo chegokora egasira abakonye na kwerusanania ase okorosia amarwa amangana yo nko yashughulikira tore iserero on Friday by Monday tutakuwa tumeshughulikia hayo mambo imeisha. Na wakati kuna shida tuwe watulivu, tusitusiane, kila mtu apatiwe heshima yake, na hiyo shida itakosa kutatuliwa. Jambo ambalo ninawahimiza ni hili: kila mtu ajifunze kufanya kazi kwa mikono ya atetei wapikaji na uuzaji pombe. Mheshimiwa anasimama na ofisi yetu ili kuhakikisha Bugesera ward imekuwa lai. Ngolipotalia egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.